Saluton, kai bonvenon al nova elsendo de mia libro angulo. Mi estas Jochen, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri La radianta lotuso de J.O. de Graeff, el la Nederlanda traducas po van de Vijver. Quina volumo de la ideala Esperanto biblioteko. La originala texto verŝajne eldoniĝis iom antaŭ 1935, la jaro de publikigo de la Esperanta versio. Poŝlibro, 193 paĝoj, ĉirkaŭ 55,000 vortoj. Ankaŭ havebla en cefereca eldono, lingve reviziita en 2003. Ĝi estas kaj vojaĝraporto kaj ekscita aventurromano, lokita en la frua 20. jarcento. La ĉefrolulo estas juna nederlanda hidraŭlika inĝeniero, kiu faras irigaciajn laborojn ĉe la rivero St. antaŭ ol la rakonto vere komenciĝas. Anstataŭ tuj reveni al Nederlando, la inĝeniero renkontas la Dalai Lamaon kaj poste entreprenas ekspedicion al Egiptujo nome de la tibeta reganto. Kio komence ŝajnis hazarda tasko, montriĝis pli kaj pli planita dekomence. Kiu inĝeniero povas deĉifri egiptajn hieroglifojn? Kaj post kelkaj tordaĵoj kaj turnoj, la rakonto finiĝis kiel krimromano. La romano certe ne estas tia, kiu estus laŭdata pro politika korekteco hodiaŭ, sed antaŭ preskaŭ 100 jaroj la imago de la mondo estis malsama ol ĝi estas hodiaŭ. Kiu scias kiel la mondo evoluos dum la venonta jarcento? Kaj eĉ hodiaŭ estas facile trovi homojn, kiuj kredas multe pli je superstiĉoj ol je scienco. Rememorante la 5 volumojn de la ideala Esperanto-biblioteko, vidu la ligilon en la priskribo, mi plej ĝuis legi La Morea Perlo, kaj ĉi tiu verko sekvas kune kun Sub la vitra kupolo. Kompreneble la ceteraj 2 verkoj ankaŭ trovas amantojn, sed ili ne estas laŭ mia gusto. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Dankon pro via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian sekvan filmeton. Ĝis!